Amasan, ka channel eina vetpeh sopi u le nao naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Tunia kasei nom pen chu hi ahile, i khopi u Motbung hi nelou chalou te kiveina mun, neh kiholna mun ahin. Ahinla i vet le, lampi kikeh jeh le, in kiphitna ho jeh hin, lamlen akhoval tan, neh le chah hol ho, bazar tou ho ding nasatah in hahsatna um tan. Hiche gari ahung poupou a ahile, i vetna ahile, lampi hi vutvai akhu hi aji ajang aum tapon. Gari ho jeng jong hi kimu lou le va khu ahi ta jeh hin. Hichea neh le chah kihol ho hi, gentheina hahsatna dammo veise tampi ahin to diu dinmun aum tan. Hijeh hin district a thunei vaihom ho hin, chule CSO koi jong leu hen, i gelkhoh uva, lampi sem ho hi i holdoh uva, jingkah lang le tui chapna thei khat, nilhah lang jong le tui chapna thei khat hi i tohdoh lou uva ahile, hiche kum khat kum ni che hen lang, ahilou le lha khat lha ni che hen lang hile, i dammo ngam diuvin aumdoh in, bazar kai ho jong dammo ding, tin school chapang ho jong dammo ngam diu dinmun a um ta jeh hin, ahithei le, lungset tah in, thunei vaihom hon hiche hi iti lampi a ngaito a, tui chap jing jeng sah dem ti hi i ngaito diuvin jong kahin temin, Khengjang a pat a Sapermeina chan gei hi i vetna ahile, khomat ahitan. Hiche lai a school ijat ham khat um kit na, tin a bazar jong mun ni mun thum a um kit na, hiche a hi neh kihol ho jong atouna thei ji jong um talou leu ahi, um uva ahita jeh ahi, thunei vaihom hon hiche i gelkhoh uva, iti lampi a bol a, hiche i chateu, i tuteu school kai ho damtheina ding, chuteng le i ji i chateu sumholna ho hi, hiche vutvai khu louva, neh akiholna thei diu pa i ngaitopi diu ham ti tunia kahin sei nom pen tah chu ahijeh in, ahina thei chan in, hiche thunei vaihom hon gelkhom utin, gelpha utin, hiche tui hi chapdoh sah teitei ding i ngaito diuva, taona ka